Longsor. Mari sama-sama kita saksikan videonya. Semoga terhibur. Ini terang barang-barang buka, entah ni. Tantu dah. Pasal 50 ambuih hari ni dah. Nyak yang nanti, ni panjang tu. Ini kan nanti kumbang. Buka je. Buka. Tu, kalau pe buka, kau dingin. Kue lu, kue kan? Jan, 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 urang lu panjang. Urang lu panjang. Iya, urang lu panjang. Malawan lah kau kan? Jan dituruik, yo alah ilah. Benteng sakali lah. Yo, yo. Anjiang tu basuah lah, beti ubi juo lah, kaciak. Tapai! Kalu ka ateh! Kalu ka ateh! Ambiak tangkulak tu! Awang nan marah. Eh, Mui, Mui. Bara kali ni, Teh? Ampek. Ciek, duo, tigo. Tigo, tigo. Tigo kali babi maintai, Mak. Di bawah tu, di siko, di ateh tu, Mak. Basoso, basoso. Bawa kamari, tangkurak! Iyo, nak! tak miriang, tak miriang kan. Huh. Tasosok, Mak. Weh. Lah malinteh talambek, Mak. Malah.